No samung no chung tang ya, somoi tong sini chung je kuno samung no tang ya. Omo ni baoh se chung dera ou. Karon khe, nini kuai kai khe 8 bosor, thaili kai khe 3 bosor, hing khe nini rubber kai khe 8 bosor, chung tam bagan kai khe chung si ou. Kintu Tripura land chung ma saimo, maya han jora wo chung sai le ou tini yo, son bo panda wo chung, sab tin bo panda wo chung ma sai msi takhu rao. Khe chung abo no tini yo chung joto je kuno party tong pho no, bobisot ni chini sab tin bo panda wo ostitto rokha khe nai le tma party nang phi khe, ei Tripura land spo sai tong khe, IPFT party se nang hing joto chung khaphang pherao ye, tini joining program khe ni hing phailaimo, boro no ang hajar hajar khlum ou, hajar hajar kaba ou, tini bo bandari ma thaoh ya, onno zaga pho chini joining khe ma, prai Kanchanpur division wo, asto khan zaga taoh wo, bon bad khe asto khan zaga chung no invitation khe te ou. Mami khe chung thanngpai mai ya khou. Karon khe krungha krungha zaga 15-20 poribar, krungha krungha zaga 20 te 25 poribar, bodei khe ma sat asto khan zaga tong ou. Karon khe thanngpai mai ya omo khe, bo, taoh bo, ibo, deso ni ha wo chung pho kláising tong mai khe, tui tor ou, nini mata harwa ka ou, nouh bai ou, bodei khe ma, somoi season thanng ba, chung taoh wo thanng mai ya khou, ei Kanchanpur Division Party IPFT committee rao, executive committee achouhlai ye, chung thanngmani decision chung khe tong ou. Khe taoh wo poila tini poila boro phai ou. Khe next chung bodei khe no thaoh thaoh khe ye Kanchanpur division ni bsing yo bsa khan para ka, pa zaga chung berai nai, Kanchanpur division wo bsa khan chini team san jora chung haba ha ong la tong. Karon khe chung oino party no chung sa ni thanng ya, oino party no chung seja ni thanng ya, na CPM no seja ya, na Tripura Motha no seja ya, na Congress no seja ya, na nini matang BJP no seja ya, na ST Morcha no chung seja ya, chini party chini chung. Sono panda chung tang mi, 19 dopha jonojati no panda chung tang ou. Chini party chung nai nai, bini party no chung seja ni thanng ya, na dabi rimai yo hing pho chung sa ya, na nini kumbara naimai yo hing pho chung sa ya, na kumbara no nai ya hing pho chung sa ya, na IPFT no mane nung dabi rimai ya abo dei pho chung sa ya bini party no le. Chini nouhsingkho chung, chini mai mano chung sai ni thanng thing yo, keha party bai pho chung phelai ya, chini adai no chung khe ni thanng thing yo, keha jati keha dopha bai pho chung phelai ya. Abo dei khe se chini Kanchanpur Division Party IPFT chung taoh wo strongly khe chung lama hing tong ou. Khe abo dei bai ang nrao joto tini phainai, akhe phai ya kho je tongnai rao no pho kabo ni choung ou. Buskang wo chini party IPFT je Kanchanpur Division Committee bai khe chini strongly tit khe no chung hing tong ou. Mami khe na chini state level, na chini district level, na chini division level, na onchol level, chung bahala khe no accurate babe chung, onno party dei khe chung seja baoh je chung abo kroi. Na nini matang dabi yo, na nini kuno onno department wo, muha wo pho chung salai ya, chung soman babe khe no chung chini party IPFT town jora khe smooth khe chole tong. Khe bo nrao joto jati ni panda jara kha sa tongnai, jati ni panda sa le tang ni hingnai, yakgu skang bo phai, je yakgu phai ya khoro pho, yakgu skang hing no tongnai no, himba rao pho je phai ya khoro no pho kabo ou ang hajar hajar, nrao no pho sohojogita khe phai nai ma kabo ou. Khe bo ye tini ang kau bang sa ya. Khe bo dabi dawan somporkhe tini ang bang sa ya, karon hing khe ei block wo sorkar je jonogon no panda scheme je rimo, jonogon zaga pusi nai nangnai, je zaga mai marma bung upojukto ong khe mai nai. Ang to je thing zaga thanng pho sa tong, na PM Janman scheme, na nini IY, na je kuno ekta scheme, bo nung sorkar tini tong hna kroi, BSC chairman tong tini hna kroi, tini tong hna kroi pho mai ou, MLA nung tini tong hna kroi pho mai ou, jonogon le jonombor tongnang thanai, jonogon ni mai marma jonogon pusai ri nangnai, je kuno MLA ongthou, je kuno BSC chairman ongthou, je kuno brouh ongthou. Khe bo ye, nrao joto no ang sa ni choung ou. Onek brouh khe choung ou, BSC chairman ong thanng khe, bung no kau sa samai ya. Onek brouh choung ou, MLA ong khe bung no kau sa samai ya. Jonogon thing yo na time table tong ou, time table kroi. MLA thing time tongnai, mai chánma time tongnai, kau sanma time tongnai, montri thing time tongnai, kau sanma, MLA thing time tongnai, kau sanma, hing anma time tongnai, sanma time tongnai, jonogon thing time kroi abo. Nang khe je kuno se 12ta phone no phone ma khe nai. 1ta pho phone ma khe nai. Khe bo ye ang joto no kchaih ou. Jonogon le jonombor se bung le. Jonom bor siya ha no tuithe tongmai khe se nung leader. Khe bo yang joto no kchaih ou. Khe ong phai di je phai ya khoro pho, tini jara phai tongnai rao no pho nrao no hajar hajar khlum ou. Chung skang tong saonai, yakgu phainai chung abo saya mani. Chini je rule and regulation je party IPFT je taoh je tui tongmo, abo dei khe no nrao taoh je phainai rao pho ma chole nai. Khe mi chung le, chung bo je kuno somoi sao, miya phainai tini phainai hing chung salaimo, chini kung bara wo se tong, being thing le kroi. Bo khe taoh je sara Tripura wo hajar hajar brouh phung thanngmo, miya phainai ha hing de brao manoi phalai ye tong, chini le miya phainai tini phainai chung sailai thing se, chung le onglai mai ya ou. Na party yo, na tre tre wo pho, chung bodei khe salai ou, jate abo dei kroi mani, chung bo hala khe chole lai nai joto no kabo mula ri no. Tini yo ang sraha je time mai ye kauma samo, aini kau boro pai ri ha, joto no khlum kha, IPFT ayu la thou, Tripura land de phri doi mai nung thou, joto no khakchang ha.